rumah panjai kitai. Ya tabi bala mayuh selamat kitai betemu baru ba tusun jerita empulu kitai ke sekali tu. Nyadi diatu kitai manggai ba tusun ti ke 90. Iya ke dulu nyin tadi nya kita udah ninga ke tampung cherita tu ujung agi dilengka ka ba uhh senentang uhh mensan ka kenyit ninga utai ti nyau seguda tunga ngagai pun jalai panjuk iya. Ukai enda maya nya tadi tudah tuai baru deka nuchul insap iya udah iya ke nyau ngeransi meda panjuk iya ke ba ujung endar nya tadi tak nyintak punggu. Nya ke ngasuh ati iya pedis endar. Iya belaba ke nya endang utai dikereja kitai mensia ka beduan iya ketegal ka ngenan panjuk dia. Nadai punggu te nemu bejalai mansa ama panjuk aku tu. Sigi mensia meh kini. Nyema ukai mensia engka nyantu ka. Pia ku tudah mensan tu mutap dalam ati iya din. Nya alai dikena iya ngenyelap ka ati iya mega nya kini. Dia iya tadi nginsap dulu sebedau iya mulai kediri ngagai pun payuk iya. Benung ke nginsap nya tadi nya iya ke ninga utai tak seguda. Kenyit iya. Tudah mensan tu tadi. Tang iya nya tadi ka nyenyerengat bulu pegu tudah tuai. Ukai nama da laban iya nya enda nemu nama utai ke memunyi nya tadi. Nya enda nyadi tudah mensan tu ke deka nungkun insap iya nya. Insap ke udah digiling iya ba nyawa iya dia tadi lalu ditikau ke bukai. Mensan pelalu bejalai belubah-lubah iya junuk sambil iya merening ngagai pun jalai sabar panjuk nya tadi. Kira bisi meniga depa mih iya udah bejalai nyubuk utai nya tadi. Dia meda baur panjuk iya ukai semina bebenyut tang meh nyau bepusin gamal nipas sabar panjuk nya tadi. Enda ga baur inya patah tauka techabut. Tak baka ke bisi orang ngetan ke baur inya peda iya. Medan tai mensan tu tadi. Irau endar ati iya laban iya enda nemu nama utai ke sintak panjuk inya bangat ngemalat nya. Iya lalu bejalai belubah-lubah ngansak ke mua. Nyau mas iya penyauh dia iya meda Tali panjuk nya tadi. Nya ukai muak ari jalai ke ditengah da nama nya ditengah. Tang meh nyo melaling ngalih muak ari sabar nya sepiak nyin. Baur panjuk nya nya bentur. Enda ke kebut agi. Nya baka ke retan kurang tali panjuk nya. Tang munyi ku kita nya tadi meh nama utai ke ngetan ke baur nya. Ngasuh nyunak ke kebut agi. Nah, nemu kita. Dunya tudah mensan penlalu jejengau merening ngagai sepiak sabar panjuk laban ka nemu nama utai ke sintak panjuk nya tadi. Sekali mih iya merening ngagai ujung tali panjuk nya dia dia meda utai ke sintak panduk nya tadi. Tak siku kijang weh. Peda iya kijang nya tak diau diri enda kebut agi. Ama panjuk nya nyintak pala iya lalu tali panjuk nya tadi nyau bebelit ba tanduk iya. Terubah iya irau ati mensan meda kijang nya tak enda kebut. Tang ningkap baka ke jinak amat. Iya perlu mansang semak ngagai kijang nya tadi. Peda iya mata kijang nya nyau ka kesap merening iya. Sinu ati tudah mensan tu tadi. Meda tudah kijang nya baka nya. Iya pelalu ngengkahka selabit iya ba pun baur panjuk nya tadi. Udah nya iya lalu belubah-lubah iya mansang deka nangkap kijang nya. Nyau semak endar dia iya meda tanduk kijang nya wai tak bepulas lalu betemu ba ujung. Kai enda kitai beratika tanduk kijang dua-dua enda ari sepiak-sepiak. Nyadi tu nya tadi nyau betemu dua-dua tanduk ai nya tadi nyau bepulas betemu ba ujung. Apu nyelai mah sereta manah tanduk kijang tu pia ku tudah mensan bejaku kediri dalam ati adin. Meda kijang nya tadi mengkang enda engkebut tebaka ke nadai ati deka rari dia deh mensan lalu meremi sereta belubah-lubah deka nangkap kijang nya. Iya mejari iya negu bau kijang tadi dia deh kijang nya pelalu angkat sereta lalu engkuda. Meda iya baka nya dia mensan lalu nerekam kijang nya lalu diperekuh ke iya. Kan nyepi diri enggau diperekuh ke orang mega iya tadi kijang lalu engkuda balat agi. Nyadi mensan tu pia ga jari iya endang enda ngelengka ke tubuh kijang nya. Nya meh ku cherita seduai iya ke belaban dia tadi nyunaka mendar-mendar. Mensan tu sigi orang ke kering ga iya. Lebuh iya ke ngayau suba dingat kita dua dengah iya. Nya meh mensan tadi sigi merekuh ke kijang nya enggau naka ulih iya enggai ke kijang nya tak lepas. Iya sayau amat meda tanduk nya tak bepulas. Nya utai ke sayau ke endar. Nya alai, ku runding mensan, baik apa baik nama ke sigi tenggai meh iya ngasuh kijang nya lepas. Nya meh tudah mensan nama inya bediri, nama inya duduk, nama inya merekuh ke kijang ni ke rebah biya nya tadi nyu bebelat seduai iya dia datai ke iya nyu ditinggang kijang. Taja pia laban iya ke endang amat kering dia deh jari iya kedua-dua piak nya tadi. Sigi rat amat masung kijang nya. Sigi enda ngelengkap. Nyau ke lama-lama udah nya tadi dia dijari mensan sepiak lalu ngambi tali payuk iya ke nyintak tanduk kijang nya tadi. Udah tali nya ulih ambi iya dia mensan lalu melit tali kijang nya ngagai rekung kijang. Ujung tali nya lalu dikena iya nanchang kaki mua kijang nya tadi. Nama deh nya enda entu ulih mengkuda meh tudah kijang nya tadi laban kedua-dua kaki iya nya tadi nya udah enda ulih bekenjing. Iya nya nyenda entu ulih engkebut. Semina kaki belakang aja agi kena iya betumpu deka ngangkat kediri. Maya mensan deka bendar amat belaban enggau kijang nya tadi dia dilansam seduai bengan uyang ke ngkila ke ari atas sabar panjuk nya tadi nyau lelekik ketawa meda ulah mensan tu tadi. Tudah mensan ni nemu diri au ditengkila ke orang diketawa ke orang kasih unggal mensan nya keduan andi unggal. Kedah bisi bakal bisi rajai bisi lawu iya diresak kijang nya. Pia ku tudah Lansam bejaku enggau Sang Gima tai nama nya Bungai Nuing. Eh iya sigi nadai mudah utai dikereja kitai di dunya tu. Ti kitai enda temu ku utai ke pedis sigi lalu enda bulih utai kitai. Pia ku Bungai Nuing nyaut Lansam. Lansam enda munyi. Nya pulai baru ngagai tudah Mensan. Iya ke masung tauka nanchang kijang tadi ngena tali payuk nya, dia iya lalu tepeda ke ui batu semak iya dia. Iya lalu narit ui batu nya ka bisi ke mendiga depa lalu diketas iya. Nya alai ngena ui batu nya iya lalu nanchang kaki belakang kijang nya. Engka nya nyau lelak mega tudah kijang nya tadi wai iya nyau Enda tentu kebut agi udah ke dipasung mensan nya tadi. Mensan nadai ati ka munuh kijang nya laban ku iya ngambi ke sida serumah meda kijang nya idup-idup. Lama mensan ngetu belelak iya nya tadi duduk berunding ke kijang nya. Lebuh iya ke duduk beratika tubuh iya nya ba iya bisi meda tubuh bisi rajai bisi demaram iya bai iya ke masung kijang nya ke balat enda rengkuda tadi. Udah nya iya meseput nyau lelantang agi iya perlu nginsap ngiling insap lalu udah nya tadi lalu laban iya ga terubah tadi enda nyadi nginsap deh ninga ti nyau sekuda. Nyau nginsap manah meh tudah tuai dia nganti tulang ke kering agi endur iya pulai mai kijang nya. Udah nginsap deh semua dia mensan pelalu berunding deka mupuk mulai kediri. Nyadi kijang nya tadi enda agi idup tang menta enda ke kebun udah ditanchang iya memanah. Iya lalu merening kijang nya lalu berunding baka ni iya mai kijang nya. Desan iya tauka disimpan iya dalam selabit. Ti desan iya ribat amat mega mai kijang nya. Laban nya besai amat kijang nya. Tang ti disimpan iya dalam selabit. Engka nya mai agi pia ku ati iya. Iya perlu muka uhh tandut selabit inya tadi. Dinya lalu dibuka iya ngambika selabit nya besai agi buka lalu muat. Alai iya nyimpan kijang, ku ati iya tadi. Udah nya tadi, mensan pan uhh lalu bediri ama duduk meh iya dia. Udah nya kijang nya bedau disimpan iya, dia mensan nemu selabit iya nya endang enda muat alai nyimpan kijang nya. Apu baka ni enggau tu neh. Pia ku tudah mensan sambil ngaru-ngaru pala iya ngiga jalai iya mai kijang nya pulai ke rumah. Nyau ke lama-lama dia mensan ai deh agi tang ka munuh kijang nya ngambi ke isi iya enda bangat ngeribat iya bai iya pulai. Ni buah orang rumah dian meda kijang tu deh idup. Pia ku runding mensan. Udah iya mutuska runding diri deka munuh kijang nya tadi, iya perlu nyayat rekung kijang nya ngena duku iya. Nadai tentu munyi tudah kijang nya tadi disayat iya. Lalu iya pan enda ga engkasak disayat mensan ngena duku nya tadi. Mata tudah tuai ke semina kesap-kesap aja. Udah kijang nya mati dia iya lalu muntas perut nya. Enda bangai jauh tadi din telebak din ne tadi kira bisi sepenikau bisi anak sungai mensan lalu mai perut kijang nya kin sereta lalu meruti perut nya ba ai din. Kijang nya tadi lalu dibidang iya bagi empat. Udah nya baru iya nyelap selabit iya ngena daun biru endur ringkah kijang nya. Ku cherita tak semuti ka umbas ga selabit mensan nya tadi endur iya nyimpan kijang nya. Nyadi pala kijang nya dibalut iya memanah ngena daun biru enggai ke orang tak begau meda tanduk iya nya bepulas lalu betemu ba ujung iya. Udah nya utai nya udah kemas uhh iya ke nyimpan kijang dalam selabit nya tadi mensan perlu mupuk udah nya mulai kediri. Nama deh gaga amat tudah ati anak uhh mensan bulih kija sintak uhh panjuk inya tadi lalu ditambah ke tanduk inya chukup nyelai lalu sigi patut ke pengaruh ku ati aden meda nya baka nya. Mupuk mentua tuai ari endur inya tadi bejalai belubah lubah iya ngisi sabar panjuk iya ke pun jalai kira inya dep peda meh. Pun sabar panjuk en tadi dia mensa lalu malik ke pun jalai ken ngagai pun sabar panjuk ne. Peda ita benyut baur panjuk iya ba pun sabar nya tadi. Meda baka nya mensan perlu beguai mansang ke mua deka meda nama utai ke sintak panjuk iya nya. Nya muma sia penyauh tadi dia mensan meda panjuk iya nya tanyi entak landak naka mesai-mesai utai. Tak ke ini landak meh nya. Au. Meda baka nya, dia mensan lalu ngelengka ke mak iya. Iya perlu mansang ke mua. Apu, baka ni enda aku munuh landak nya. Pia ku tudah tuai. Nya meh ku cherita deh. Lebuh landak nya ke meda mensan, dia iya lalu ngering diri lalu ngeringka bulu iya. Meda utai baka nya, mensan Nyau bereti nangi iya. Ukai nama laban iya irau ke landak nya tak. Nyumpit iya ngena bulu deh. Tau mati ku cherita orang enti landak iya ngetik ke bulu iya lalu nyumpit kitai mensia ngena bulu nya laban bulu iya nya endang sigi bisi ipuh tauka rachun ke tau munuh orang. Irau amat ati tudah mensan meda landak nya tadi. Ka iya ninggal ke landak nya sayau ke ati iya meda landak nya bangat besai penepat. Bisi enda nya gaga ke orang ti rumah din lagi. Ku ati mensan keni munuh landak nya neh. Pantap sigi enda ulih. Enda ku berani ngerapat utai baka nya. Pia ku iya bejaku kediri. Aaa iya perlu nudok kediri baru berunding baka ni iya munuh landak nya. Ditinggalka sayau, enda ditinggalka baka ni munuh landak nya deh. Nyadi diatu kitai ngelengka ke mensan mensan tu enda lama ngambi sesempa rampang pinang tinggal ke kitai setangkal gigi tangga kelambang singkang. Laban enggai enda sama ampit disebut ba cherita tu kitai ngenang parti menyadi mensan. Ingat kita ke Empati. Empati tu berimbai ruai enggau mensan lumur tiga ari ulu Punggang Setak. Nyadi ba pala tangga endar nya tuba enggau uhh anak iya ke benama Empulu enggau bini iya mega. Laban sida ke datai dudi dia deh tuba tu nampung ari ulu endar. Empati seduai mensan tu diri menyadi. Nyadi sehari nya iya nya tadi lebuh mensan ke ngabas panjuk empati tu pulai ari umai mega nengah jalai nya tadi. Iya enda lama dumai din laban ne semina engkani manuk ke agi bisi tinggal dalam ke umai. Lebuh ke pulai nya dia iya lalu deka nyenguk bubu ke ditampun ke iya ba Sungai Engkaras. Sungai Engkaras tu mati ba sungai penai sida iya lalu ulu Sungai Engkaras tu ngachuk ngagai uhh kaki kelingkang kin ke enda jauh ari sabar panjuk uhh mensan nya tadi. Sungai ke alai mensan meruti perut kijang nya tadi endang Sungai Engkaras meh nya ku cherita. Iya ke pulai ari langkau umai nya tadi endang mansa simpang jalai uhh panjuk mensan nya. Lebuh iya mansa jalai panjuk nya tadi tak layan asai ati iya. Lebuh ke merening ngagai tunga sabar panjuk mensan. Taja pan ati iya layan asai sepi iya enda agi iya lalu limpang ngagai sabar panjuk mensan nya tadi. Iya lalu majak ka pejalai iya ke mua ke. Enda lama udah nya, iya perlu datai ba simpang tampun bubu iya empu. Enda lama iya bejalai, iya perlu datai ba sabar payuk bubu nya tadi. Peda iya ai sungai Engkaras nya tak kembai laban bisi ujan malam nya. Ti nasit manah ka bisi utai bulih bubu ulih bubu ke tu negi. Pia ku tudah Empati. Anang ati rempu duai meda ai sungai nya tak kembai. Ngelama tu enti ai sungai baka nya sigi enda lebu ngabas bubu. Enda lama deh nya tadi iya perlu datai ba sabar tampun bubu iya. Peda kenu ai nyu buur benung bela enggau peninggi tampun bubu nya tadi. Bubu endang nadai deh peda ampuh laban ai. Ada anak kakang orang empu lengka ke ama ba tebiang iya perlu terjun ngagai sungai nya lalu deka muka jereki Kayu bubu nya tadi dua iti. Lalu kena ngetan ke bubu nya ngagai ke nyanyut. Jereki kayu dua iti nya tadi enda empuh. Lebuh iya merening ngagai jereki nya ke derasuk ke iya sengkerung randau kena ngetan ke jereki nya dia iya meda utai ti lepo lekat ba jereki nya tadi tang baka perut utai. Nama utai nya tu baka perut jelu. Pia ku tudah empati. Iya lalu nyapai utai nya. Dia iya meda sigi amat perut jelu utai nya tadi. Tang perut nama? Ingat kita mensan ka meruti perut kijang tadi bukai ne ari ulu tampun bubu empati nya ya. Semuti ke enda dipeda. Ingat ka empati tu tadi perut utai nya lalu dayun ke pantai kin. Iya pan lalu muka jereki bubu nya lalu ngangkat ka bubu nya. Benung iya narit bubu nya ke tebing, dia iya ninga munyi orang mantap utai ari atas tebing sungai. Sambil iya narit bubu ke tebing, gegining iya malik ngagai orang ke mantap uhh kayu nya tadi. Datai ba tebing dia iya meda bubu iya bulih amat oi. Tak macham ikan sungai iya tama alam bubu iya nya. Orang ke mantap uhh utai nya tadi majak ga serap-serap. Sekali iya merening ngagai tunga munyi nya tadi, dia iya meda dan aping tak rebah da pantap orang nya. Ooh kapa orang dan aping ne kini? Pia ku ati empati. Engka nya aya sebugan ngulih ke dan aping nya ke bubu iya. Pia ku ati empati din. Iya perlu ngulih ka semua ikan ke dalam bubu nya tadi. Nyampau ku jerita nyau lebih setengah anu iya ma iya uyut gaga endar ati iya empati te meda bubu nya bulih amat. Udah nya iya pelalu ngetan bubu nya baru laban ai agi manah endar. Iya lalu mulai kediri. Nyadi jalai iya pulai lalu niki ke atas munggu sabar panjuk mensan tadi laban ku ati iya, iya tu deka mansa sabar panjuk nya. Engka tak bisi nyintak. Pia ku ati iya. Iya berani mansa sabar panjuk an tadi laban seduai iya mensan kediri menyadi deh. Ti bulih utai sigi saum empa magang. Nya ku nya, nya iya enda takut enda nangi. Enda lama iya bejalai sambil iya ngema ligit. Iya kenyau setengah laban ikan nya tadi. Iya perlu datai semak sabar panjuk. Dia iya lalu ninga munyi orang malu utai. Munyi orang nedat utai. Iya lalu bejalai sambil nyubuk nuju ngagai sabar panjuk nya. Sabar panjuk nya pan nyau dep peda iya dia iya meda orang ke meh munyi. Munyi ke bepalu ke utai nya tadi tak mensan. Benung rerambang deka ngentum landak nya ngena dan aping iya ke udah dipantap lalu dilancham iya. Apu deh nya kah pia ku Empati adat ke nyin. Mensan tadi betanya Empati laban iya ke melakang deka numbuk landak nya tadi. Aaa iya aku, ku Mensan nyaut sambil malik ngagai Empati. Apu besai amat landak nya kih ku Empati. Nya meh lelak amat aku jamah iya nya. Kelalu ka aku kelalu semak enggai ke tak sumpit iya ngena bulu iya negi pia ku Mensan ke. Leka ke lagi tusah ka. Enda uji engkas dulu ligit da nya. Bekeni tuwa munuh landak nya. Pia ku Mensan nganu menyadi iya Empati nya tadi. Nama da Empati lalu ngelengka ke mak iya. Nyadi landak nya ke ditumbuk Mensan ngena dan aping udah bisi bakal ba rekung iya tang agi kering deka ngelaban. Meda baka nya Empati lalu belanda baru mantap dan aping dua iti agi. Dan aping tadi lalu delencham iya. Udah nya baru seduai menyadi nyau sama besaup nih numbuk tudah landak nya ngena dan aping. Ukai nya main ga penajam dan aping kitai nemu ne. Seduai iya numbuk nya tadi sigi ba rekung landak nya. Nyau ke lama-lama tadi nyu nadai daya ga tudah landak nya dep saup ka seduai menyadi iya ditumbuk ngena dan aping tadi. Udah landak nya parai dia Empati lalu nanya Mensan bekeni seduai iya mai landak nya. Ti deka liang ka lempung agi akih bai tua. Ku Empati Mensan lalu ketawa berening iya. Nama ti ke deka liang nya akih. Tak tengali di siko nya neh. Mesa iya, pia ko Mensan tadi bejaku sambil nundi menyadi iya. Bah, anang pia iya. Ukai utai enggau tundi landak tu. Peda di pemesai nya. Pia ko Mensan, tai pia ko Empati nyaut. Eee anang mayuh jaku. Endang ku utai siku kijang nya tengali aku dalam ma ku dia. Ku iya nyaut Empati. Kijang. Dini kijang ku dek. Nah nyin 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 nya peda dek. Kijang nya udah ditambit aku dalam seladan. Enda meda dek. Pia ku Mensan. Empati lalu merening ngagai selabit Mensan nya tadi. Dia iya amat meda tak siku kijang dalam selabit nya udah dilampang Mensan manah-manah. Empat iti. Apu naka amat endar utai ku dik. Amat manah payuk deh sehari tu pia ku Empati nyaut Munsan. Nai dik ka kini deh tumbuh tai rembus ba sabar payuk ku ditu pia ku Munsan. Eii pulai ari nangka umai aku tu tadi deh mansa simpang tabu tampun bubu aku da baruh dia aku lalu limpang ngabas bubu nya. Meda iya nya nyu dua hari tu nadai dabas aku. Nya meh ba tiku sungai Engkaras ari ulu uhh batu ini manah dia. Tampun bubu aku meh nya ku Empati. Ni dah bisi bulih. Bisi akia bisi enda hari nya deka meda dikemegau kitai lemai tu negi. Pia ku Empati nyaut Munsan. Uhh seduai anyu sama bela gaga ati deh nya. Nya deh peda dek tudah anak ligit aku nya. Nyu lebih setengah nya jam ikan nya enda nyampau nya peda dek ku Empati sambil nunjuk ka mak uhh ligit iya iya ke nyau ka penuh laban ikan ulih bubu iya. Ok tembu meh uhh tusun ti ka sekali tu peninga kitai ngetu ditu dulu lalu udah tu kitai ngenang tusun iya ka nengkan ke tu au aku nemu kita nya agi ka ninga iya ke ujung ke. Aku ke mai kita ngetu dulu lelak deh. Ya ba tusun ti ke 90 tu nih. Okey. Naka tu dulu kitai begulai ke kali tu. Muka ku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita. ngelambai deh. Oh tu bisi. Kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya Tumas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 enda saban nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka uchu Damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke.